tratamentu den komishon fiho di Programa di Gobernashon kapítulo 5 i 6 i nos a keda na e presentashon di nos kwartiermaker di e trayekto kaminda ku den bestuursakkoord tambe tin pone pa hasi un investigashon di e funshonamentu i struktura di kompanianan anónimo di gobièrnu. Ta bon pa menshoná, señor presidente, ku e investigashon a tuma lugá aña pasá, el a keda kla na sèptèmber. E rapòrt a wòrdu trahá pa e kompania CRM Link, ta un trayekto, manera nos yega di splika aki den tambe, ku a kana tambe huntu ku Ministerio di BZK i nos na momento ku el a keda kla nos a haña mas o menos 60 i piku bevindingen i tambe 50 i piku punto di rekomendashon pa ehekutá. Un di nan ta pa nombra un kwartiermaker pa por kana e trayekto di mehorashon di e struktura i funshonamentu di kompanianan anónimo di gobièrnu i di dos pa krea un stuurgroep pa yuda stuur e proseso i e stuurgroep aki ta enkabesá pa señor gezaghebber ku ta presidente di e stuurgroep aki i mi mes komo portefeuillehouder ta parti di e stuurgroep aki. Nos tin ministerio di BZK tambe den e stuurgroep. E stuurgroep ta reuní mas o ménos 4 pa 6, kada pasa 4 pa 6 siman i lo ta bon yori pa e kwartiermaker ku nos a nombra for di aña pasá novèmber pa enkaminá e trayekto aki duna un presentashon kon e trayekto aki ta kanando te ku awe.